Occhio a C'è quello sul muretto, non mi fate sparare Ammazzato, ti mi ha annientato Pezzo di merda Mi potete comprare le teastre Aspetta, aspetta Ho fatto lo uav, quando li te vuoi 3, 2, 1, via E ne amo che c'ho Questi quanti sono, sono pure le 3 Ah, uno si otterrando da noi, raga Io il sushi mi sono comprato Minga, ma c'hai con funneri con tutti sti cose? E' qua, macchina Ma quello è tutto lontano Sono dovuto fare, dobbiamo fare Sono qua, che facciamo? C'è una macchina qua C'è una macchina qua, Marco C'è una terra Atterrati Io c'ho l'auto rianimazio Che è quella di fronte, datemi una mano Io mi sto rianimando da solo, non vi preoccupate Oh, minchia, mi ha fatto Io l'ho craccato, però, raga Io mi sto... Sta pusciando, raga, sta pusciando Non over L'ho ammazzato Altra gente Un altro ce n'è Un altro ce n'è L'ho ammazzato, l'ho ammazzato Una mano Una mano, una mano Morivo Aspetta, aspetta Dove cazzo sei? Di fronte a te Amore, me lo esci? Tu usci, per proposto Io corro Ma la cosa è te e mezza ancora Hai la pelle dura Ce la farai E qua c'è lo shock Oh, c'è un gesto da me Oh, so Ragazzi, minchia, figli, buttana E qua E non la voca, scompa Mi dovevo prendere e spostare i gol Immagnentato Aspetta, amore, sono troppo Vabbè Veloci, ragazzi, c'è lo shock Prendetemi Io non c'ho i soldi Ti animacco No, niente, non mi lo amassi Lascio basso Anche perché ho sentito così servito Che poi Che poi Che poi Però da voi C'è Vabbè, sta arrivando il gas Non ce la fai Vabbè, dai Tieni, tieni E' bello, mi salire l'alto L'aspetta di questo Tieni Ti arrivo Marco, dove c'è qualcuno sopra? E' se possibile? Ragazzi, ho trovato i fucili Ditemelo Che fici a marciare Comuncchiettino Mi sbuo Qui c'è una protezione Vabbì, nemico in volo Non è tutto in neve Avete colpito di mitraglietta? No Io ho 30 Io ne ho 30 Vieni Stiamo nella zona sicura Ok, nemico Ok, devo ricomprarmi l'autorio E da movimento Oh, la dove? Ah, l'ho fatta Va, va, va C'è un altro C'è un altro Guardate, questo lo finisco Raga qua, raga, raga Raga qua Raga Prima l'avamo ammazzare E poi, diciamo E' morto? No, è di nuovo dentro E' là C'è la finita Ok, c'è la Mi hanno colpito E me ne manca uno Hai la pelle dura Ce la farai Come lei guardava dietro Aspetta un attimo Marco, mi sto curando Manu, tu devi evitare Io c'ho 200 Raga, levatevi Fate vedere Ricognizione alleata attiva Qui, Jaguar 3-0 Confermato No, no, l'ho visto Dimmi dove Gli butto il bombardamento Marco Pingamolo, pingamolo Che non vedo niente Vai Vado mai A terra, l'ho mandato a terra Venite qua Venite qua C'è la trincea Tu ho messo tutti di fronte a terra Sono gabri Non li vedo Non li vedo Tutti qua sono Oh, da dietro, da dietro Porco cane Ma no, ma Gabriele non c'è andai Non lo salvai Non andare da me Non venire da me Ora, Gabriele Non dovevi rianimarmi Sono qua Faita, faita Compa Non pensare a me Mare Non mi devi distrarre, amore Morto con le intrincee Ti m'ha nientato Prima ammazzote Io mi pulavo Io Vio a te Ongue Pannocchia Puoi dirlo forte adesso Pannocchia O puoi dire Ah, non mi offendo Pannocchia Che io gioco bene Si lo so No, lo puoi dire Guarda che bella La scritta Anacos Madonna 89 Io non ho visto Uno alla fine VAMONO Io lo vedevo Nel radar Non sapevo fare La mia sinistra Ma non lo vedevo VAMONOS VAMONOS